راه كنت بريباري العوده تاع المنافسه باش نعاود لي البطوله، ولكن في نفس الوقت راه كاس العالم تجري هنا في قطر. واش تقدر تقول لنا على الاجواء هذه اللي راهي في الدوحه القطريه؟ تنظيم محكم بشهاده الجميع، انت ربما هل راك تشوف المباريات مازالك شويه مقيوس من المنصه الجزائري؟ سي نورمال هذاك الحال كي تشوف الجزائر سي با كاليفي سي نورمال. بصح نقول لك لا فيريتي، انا ما راحش للستاد كي نكون كيما نكونش مشهور ولا نقعد الماتش في لا ميزون جو لو ريكارد. مي سي فغيك باش نروح للستاد ولا نو لا علاش سي با بور لابسونس دالجيري؟ بوتيتر بوتيتر، انا جامي تي ان غران jamais été un supporter qui va au stade, il joue et tous, mais c'est vrai que là en plus on était près de la qualification au troll ou ben, avec j'ai une autre équipe ou là. Un favori pour la finale contre l'Argentine, Croatie, France, Maroc? Là je sais pas, normalement l'Argentine ou la France ils ont les meilleures équipes, mais on a vu qu'avec le Maroc ils ont fait des surprises et il y a beaucoup de surprises dans cette Coupe du Monde. Donc voilà, Saïd pour le Mohamed, c'est sûr il qualifie. Donc voilà, Najah le Koul, surtout les musulmans.